Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Bang Jini Wina Bitung Media Bitung Han Dat Konsal Hem Anu Supha Pen Kebang Kusik Nari Tung Betul Hanta Akuru Bilang Katok Dili Nari Tung Hanang Itu Param Dikala Pahelo Dia Anu Nalong Difference Political party itu dari Karbi Anglong artikel 244E bangsa maintain भूत के अंतरम सोचना ऐसे artikel 244A अब वस्तु गुप्ती में कोल्डन के लगे काचिले में वस्तु गली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे Karbi Anglong रारापान इसी राइट सीपीए वस्तु पेंसी पिनिदन पेग्जाम political party तुंगे भूत के जो हाँ Adisim pinjong that means living issue sika pinjong lasi laso bangke kali dani ate bangso article 244 amendment sila tum vote kalagi po vote johangi po mona haida robote article 244 ye bang kona doni panggode ti lasi article 244 amendment ke vote jogare ki nani kusi nili non la difference of political leader banta kapacity ng hello. Lapen number 2 abang kala hello. Ini tum ke India lom ke demokrasi akan sugna. Pasi demokrasi akan sugna lom ke ini tum murada kan demokrasi aron ke thane la hello. Then nang tumanggo selected person akan pahaira rat akidu lapen akisu malam da parliament aron nampak cepe klan non kusi demokrasi aron ini tum pan ke thane Laso teng pensi bini BDP lapen Kongres lapen EPSLC lapen ASDC BDP adonta selected person kethegdamo ke Saromor Singh Tisobansi thegdamo ati Saromor Singh Tisobansi BDP aduke ninga the pen alapansi kethe kere ninga the lapen Karbi Anglong akidu kisu malama bangke Parliament of Panihi Dunam Busi BPS on Dunga Saromor Singh Tisobansi Inglaila. Tikla sana kasi Congress adonta Sar Joram Inglaila Mansi Inglaila. Je Karbi Anglong arat Parliament on Lam Panihi Dunia Pan. Tikla sana kasi ESDC adonta Sar Johnson B Mansi Inglaila. Je Karbi Anglong Hempre ka Farman ka Panihi Dunia artikel 244 elang ka Klan Dunia Sar Johnson B Mansi Inglaila. Kita dulu, he's a selected person. Alang mali itu SDC yang bongke selected person. Apa yang juara ming itu selected person. Tik asal ada si EPSLC alang bangke. Ni nanti tenai lapen kita lapen kiri la tunda jai kata sarpansi alang tunda select he's a selected person in EPSLC. Asi nili punya magal hello labang kita kethek lapen kiri tum saja. Lasi rat atum apanil di punya mangke parliament election la solong si Karbi tum future. Lasi kumar pansi putri yok naima kumar pansi putri yok naima labang ke nili long leja ko ngendu kali itu murada long leja ko. Lasu Karbi yang future ke Lalu parlimen free election lo sido. Lapen isi bangke ESDC adunda parlimen election lo dunel haidun dalu. Lapen Kongres adunda haidun dalu. Lapen BJP dah hail. Polodan tek lake haitang tum Karbi yang lo ngaratang pilo kekle. Lake nili nani tum rata terangkan telo. Nani tum rata tum si Kini lo, tapi nanti tum murat atau si angke, kena si klaim, kupi si bang, kupi si implement maka rat atau si ninje po. Rasul tengle kiwang hilang, parliamentary election nang tum ninga ke tenai, kumar bansi ke yogi maka nidingali tu bang jutan dulu. Laki nanti tum anding alusi dulu, mote Karbi Anglong a future ke, rasul parliamentary election. Non kibangi dari tingkora sokar ni nanitum aning aropen
Karena kapangcu pemimpin nang litum karbi yang long a future pavirima pareng werima hidup ko gima piudir bangke nang litum long hidup apa sih ilang ilang dari yang berasal ni nang litum kemesin ketekser lapen perfect amuni da kanan tum food jograk pai dulang besi nilihin pen ane tum rat kado ya na jadi nisi dilang jadi tum kado la kado ve nang tum media abutum apa nang kecang alam teke lapuan lo atumi la kado ve alam kaning jedun kado ve ratum tar julong lo apa sih ini non akola UPDS along defense sarlo non ke excited lo asong atum dame sitap ini non open sar ni JL lo la kado be la si ilitum hile ke ot asong atum do ang sedami anutin na penabang putin sedami non apor la non la bangso media hoi pen la pini yang bong pen da ilitum anutin anda cisiar una kupuson si itu ma prang ke wangji akeng kam tin la long kat angamilu ke plangima lakin ang lila pen nililong sido kehing no tum ameka ve tum jong si tuwar ejarong polote ameke do tum anda hile jang labi la sumat hathera pini tum komasi ke thek la pen kachini mo pen puing leng sar mingche lo komasi ke me la pen kehing no ke dam tang na por MP ko an ni dam elo wang elo claim elo stapula tum thang ladak kar biang long phan anong mi pu avilan ke thor ke dok anda chomat do aposi nilitum media hoi pen akun non anutin takilang pen kachi share pen anutin na pen abang putin da non pini pen abang bong ta ning kichuro yo pordola itum kar biang long jong si jok nangi itum honghari dhoroma tum sidame horpo horbong arnam pulong vek nangi pute nanglit tum kamat tha pen lapen nanglit tum akisung pen jokji ke jokji lapen kicipit joki karbia rat akisung kicipit joki pute nanglit tum non ta pordola matha pamika atumi dili megari lilong tamini dili ningche elo ko ma phansi pahai ni ko ma phansi ki jok ning ke la tumi dili megari lilong ta ningche lablo aposi anutin na penabang putin sabe non apordola lapen ki claim ki damatum ansame ning kecit heseroi pen non AMP aphan non jitu kithodo na tuma phan nilia tumi mopen ateng lo megari lilong ningche elo aposi ko soar jan si ke job nei mata tumi megari lilong ningche lo itum la phanjong si pahai he purote itum kar bialong virkop athe pipo tuma pute district nangjawan pita Rusemson Singh DC district nangwan pilo hoso pini nonopor nanglitung kadokowe karbiang lo marat atok anu dima hoso anda nangtung cirok tok pen mek prangnon kali pote karbiang long virdet po ketek kere BM ke chari tunda chari nakpo pini nonopor nanglitung koma pansi bhut jok ni jok nang ne la nanglitung long si jakong do la pen ke jok dam hut ke hudak nang tun lor pen dak ber noi pupe apo sinang la kadokowe ilitung kacingki kacitan la kadokowe kecil cingki kecil tantang anak korte tum tame anut panci siarno itum kar biang long jok ni pen sik siduling tang nangi article 244A hempre long vek nangji lan helo lili dokowe atom han ke bacini la pen ke than ke lan helo tado Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu